Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muhtarom bái, enekol kilip lamba óile ekka fúna foribo, yián 9 minit 16 sekend hotá. Kintu 9 minit 16 sekend yián ore hoitó saile 9 din foijjonto hoi faribo, ei dun hotá ere bútore asé. Ei, ere hoitó sar dibe hoile cúrur mazé Arkan Armyre loiyaró Bangladecor hókumot beca beci diya kúlot fori giyói. Toi Rohingyar mosola yián loiyaró Bangladece honó fottuwa no hon Arkan Armyre loi. Toi ítara Bangladecóre seçi diye de. Arkan Armyye Bangladecóre seçi diye, ere háñttan corot diye. Corot tinor mazé tinnán mani fare, tinnán bortoman sorkar asé, ítarattú manibar honó suzuk nai, ar sairgánor hotá no hoó. Tóile edda hottú Arkan Armyye Bangladecóre bebohár gorí aró duniyar edda Amerikattú sáajjo loitó sar, ar edda hottú buzi dóngco ór mazé Rohingya ókkolore mari aró bani ere far gorai der Bangladecót. Tóile Arkan Armyye hoódde Rohingya ókkolore repatriation goríbo hoódde Bormaye, yián zeto hoibó hoók, honódin sombob no óibo yián, añára sára. Tóile yiánolla bóli Arkan Armyr torfóttu biyasana goríbolla Dhakar mazé Amerikar duwa deputy minister aiccé, baade yar agottú Antonio Guterres accíl, Bangladecóttu sáajjo loiyaró Arkan Armyre dibálla bóli. Tóile Arkanor 60% foijjonto border ítara kobza gorí félaiye baade Arkanor border ziyán asé yián ítarar átot de tolla Bangladecóre bebohár gorí Arkan Armyye sáajjo loibálla bóli Bangladecór hókumotottú sáajjo sar, Amerikate UN or fúañti milai aró. Tóile há, corotor mazé aiyí, corot, ek lombor corot diyé de iín Sitangor Bangali, Sitanga Bangali ókkol, ítara baade 1984 salor mazé Arkan hoóde yián ekkán sádin dec accíl. Yar baade Britice loiyaró ei koum inore ei decór mazé far goraiyaró bosóti goraiyé de koum in. Étolla bóli Borma loi MOU, Bangladec loiyaró zibá MOU sign óil, íbar mazé Bormaye ítarare Rohingya hísabe no mane, mani repatriation no gore. Yián óilde ek lombor corot. Dui lombor óilde Rohingyar sosostro group zedún asé, átiyar matiyar dóro de group ókkol. Ede tinnó dhoóñr dhoóñr group or nam hoiyé de, ede uggúa RSO, ar uggúa ARSA, ar uggúa asé ARA. Inore sompurno bábe dismiss, mani nirmul mani ekkore furai felon. Ar híya baade Bangladecór torfóttu bóle 11 group or giya asé. Bangladecór ziyán mani, iya report asé, mane 11 group or mazé, camp or bútore bóle 11 group asé, kintu fañssúa group e bana de asé, doijja mazé lami lami dhahaiti gorí, tará ham dhahaiti goron. E Bangladece diyé de report. Tóile ere hoitó sádde, zetún foijjonto ek lombor corotor mazé, dui lombor corotor mazé, zetún foijjonto mani ostro sostro de zete tará furai no fele, etudin foijjonto repatriation or honó hotábattára ói no faribo. Ín furai baade, ere aró ki hoór, ar uggúa Rohingyar neta Dil Mahmud zibá asé, íbare dóri aró tará átot gosái diya foribo. Toi baade hotábattára hoi faribo de tará. Toi yíanolla bóli Bangladec sorkare Ataullare dóijje. Dóri baade goto Eprilor 4 tarikor mazé Ataullar fathi ARSA-ye Mogor sairjon manúic mari félaiye. Yíanor zoriya mamala aró ki ói giyói, gondogol ói giyói, gulmal ói giyói hoódde diya. Toi aró hoitó saádde tin nombor corotor mazé Rohingya manúic asé de híin loi, Rohingyar átiyar fathi zin asé híin loi alok, sompurno alok gorí fela foribo, basi fela foribo tarare. Alok gorí baade toi Bangladec loi aró tará hotá hoibo de eriya. Ítarare alok gorí felai baade. Toi Yar baade ítara hoódde alok gorí aró Rohingya inolla ekkán safe zaga banaibálla buli ham gorí za, uggwá network banaibálla ham gorí za foribó, héçe bútore ar Amerikare raká foribó, UN ore fúañti raká foribó. In hotún gorá foredde, Rohingyar zin átiyaror guruf asé, in bekkúnore age céc gorí félai baade eriya. Toi baade Bangladecóttu ítarare manobik koridor, zibá rasta, saman wagaira zai fare de rasta asé, íba kúli diya foribó. Héçe Amerikáttu edde baade UN ottu aái fara foribó. Toi baade ítara, ítarare repatriation goríbolla hotábattára hoibó de. Toi yíanor mul óilde tunni bái ain. Toi yían ítarattú mone hoódde endilla hoódde eriya, hín ki Bangladec sorkare dun mani faribó né? Tóile yían goríbolla buli Bangladece ekka ekka sinta bábona gorér, gorédde yíanolla Cíl Háli hoódde yíanor mazé ekkán Bangladecor bóle cantonment asé. Joint Fire Range buli hoi ekkán cantonment asé bóle, yíanor mazé Bangladece toiyari gorér hátkana báfer eno hoór. Ítarare saájjo goríbolla. Bangladece ekka ekka sinta gorér engori. Toi ehón muhtarom bái en ókkol, ítarar hotá loi añárar koum in zai faribó né? Bormat kengóri zaibó? Tará zebábe hotá hoór. Toi ítara aró uán hoitó saádde eçé, hoódde Arkanor mazé 17 uán town asé, 17 uán mazé 14 uán town tará lofélaiyé. Ar tinnán dhoóñr dhoóñr town asé, Chokru, Saitwe, ar keda ki keda nam hoiyé, yían do Banglat hoói no zane de, buzí no faron, hén hon cóor. Te hé tinnán loibolla buli Bangladecóttu saájjo gorá foribó Arkan Army inore. Toi baade ítara ekkán independent state hísabe declare gorí dibo. Yar baade ar Rohingyare loi zaibolla hotábattára hoibó diri saájjo edún goillé. Te há Bangladec sorkare saájjo in gorí farer né? Ibar hotá moto duniyar bislecon goredde duniyar mazé, héndilla mani siyasotdan ókkole hoódde yían to Bangladecor fokké goron nan sombob muthú noór en gorá. Sombob noóibo en hoódde Bangladecottún goríbar yían sombob noóibo. Te eçé kissú kissú hotá aró bout asé, ebbar fúni aró homot dóro, aró dui ebbar fúna foitto. Te mutamuti hotá hé dura. Mani Arkan Armye Bangladecore seçi diye, eçé háñttan corot diye, háñttan corot tomar ek lombor corot óilde, añára in asé, koum din asé in, Sirangor Bangali ókkol, ítara añára de asé 1784 salor mazé British ókkole Arkanore kobza gorí aró mani Sirangottu eçé loi zai aró bosoti goráiye de koum. Dui lombor mazé añárar zedún átiyar dóijje de guruf asé, bekkúnore sak gorí meçimma micái di fela foribó. Baade Rohingya de, tin lombor mazé Rohingya de, Rohingyar átiyar gurufore alok gorí fela foribó. Bangladecottún Arkanor mazé mansa mana zai fare fán, ze hono ostro sostro zai fare fán, hána fina zai fare fán, rasta gorí diya foribó. UN de Amerika fous goli fare fán, Amerikar manúic goli fare fán de asé, zaga gorí diya foribó. Toi baade añára Rohingyar befare kissú hotábattára hoiyum, kengóri ainnúm de in, koum inore. Te endilla hoódde óite gele muhtarom báiyain, ítara de asé, Amerikare de UN ore birai de buzá zadde eriya. Ehón añáralla buli Bangladec sorkare ítara corot diye de hín maner ne no maner, e Bangladecor sorkaror befar. Te añárar báiyaindóttu inor befare Bangladec sorkar loi bála gorí engage ói aró ki goille bála óibo, híyan Bangladec sorkarore mocuwara don dorhar. Eddur, ze báiyaindóttu Bangladec sorkar loi aró zugazug asé, e báiyaindóttu hoó foribó de, añárare hoilla goille bála óibo. Te muçe maçe mani holot, holot baijjá ari sarí mikká girá háiya, girá kúlon bout muckil asé. Ei Bangladecóttu yó báfa foribó, añárattú yó báfa foribó. Añárar ostro sostro guruf, átiyar guruf zin asé, tarattú yó báfa foribó. Hoikkat goríle bála óibo de. Kiyólla Bangladec sorkare Ataullare dóri di baade ARSA partiye sairjon manúic amotto maijjé eçé enkor. Híyanor zoriya arekkán kothin óiye mamala enkor. Tóile ehón Bangladecor polisire añárattú buzá foribó de, Ataullare kiyólla dóijje Bangladece? Etodin kiyá no dóre? Kiyá, kiyá dóijje? Tóile Arkan Armir loi hotábattára hoódde eçé bútore corot diye de, e corotottún ekkán corot yián. Añárar átiyar gurufore dóri aró mithai felon. Tóile añárar koumor átiyar guruf zodi mithi zagói, yián koumolla hoddúr faida de nuksan óibo, bái, endilla yián bibesona gorí saiba de eriya. Yián Bangladec, ha, Bangladec loi añárattú hoikkat gorí dil gora forer. Tará añárare ki rakíto sar na mithaito sar? Te mithaito sar de óile añárar átiyar guruf zin asé, inottú ki gora foribo? Yián añárar guruf inottú bawa foribo deri. Acá gorí de muhtaram bái, ende buijjó buli, arekka fúna foitto, zeddur fúna foitto, zeddur fúna foitto, te hotá beci zoruri hotá. Ere nize buzá loi, ar arzonore buzá loi, ekka bec kom ói zagói diribo. Baki ar onora tani tuni buzíle ba duri. Assalamu alaikum. Añár Bodarul Amin sábe buzái diyé, cúkuriya gorí. Ji, ji, ji. Añí yián foila no sai dur. Hoi bade sai dur.